¿Buscas una escapada tranquila pero sostenible? Las opciones tradicionales no siempre son ecoamigables. La cabaña en el bosque Chiloé es tu solución perfecta. Ofrece un diseño minimalista con vistas panorámicas impresionantes. Ideal para viajeros conscientes del medio ambiente, disfruta de una experiencia inmersiva en la naturaleza. La cabaña está equipada con tecnología eficiente y moderna, perfecta para una estancia cómoda y sostenible. Ubicada a solo 11 millas de la iglesia Nuestra Señora de Gracia. Un retiro sereno que combina estilo y sostenibilidad. Haz de tu próxima escapada una experiencia inolvidable. Reserva ahora y vive la magia de Chiloé.